Hemelse Vader, wat in hemel is, laat die koninkrijk kom, laat die wil geskied. Dus Vader, wat in hemel. Asya. Look fast. Die young and make a good-looking corpse. Die was nie die idee nie, my broer. Jou oop pop uit, jou piel raak styf en sy kak in jou broek. 'n Man kan mos nie die Here in so 'n tyd ontmoet nie. Cake dinner. Quite outfit me, bro. Nieuwe cake special. Zo hoeveel het samen go? Kon het tussen tijd gaat koop? Saya play ungan ya gimba. Man moet toe laat beheer dia sy pensie. Sotie. Vandaan ga je pa je opfok. Jij hebt een paar keer jou gaat rekenen. Hij is cake geld hij. Kom zo til het tussen tijd gaat koop. Vandaan Taipei. Abraham. Ayo. Weet die dan? Yes, Pali. Warna uar. Kamu tuh stop. Laat jy gaat 'n goeie bromma wees. Hy lyk dit groter as Roma Bali. Jy? Wat lag julle? Wat lag jy? Opa jy. Wat? En nou, die wortel van alle kwaad, skryf deur Vanus Groutebag. Die verhaal van 'n jong liefde wat nie wou sterf nie. Nee, sy het nie vir my geskryf nie. Sy het gisteraand hier by my aangekom, maar sy huil sodat ek nie 'n woord uit haar kan kry nie. Nee, Abby, sit net sagte man, sit sagte asseblief. Sy is hier by my en wat het julle met haar? Come on, Philip. Sing ons 'n song. Stay as sweet as you are. Don't let a thing ever change you. Stay as sweet as you are. Azay.
Anna. Gimba. Hey, wat zijn zo stil? Je te kwaai wist dan wat zijn die bis. Stuk zijn namen zijn. Is Lucky? Is die al boos op? Hij is niet Lucky niet. Zijn pa heeft ook een dag. Fok alweer met mij. Fok die story. Ik kan niet serieus. Nou, ik kreeg me nou gedachten van die eenlijn. Kanye is good. Or is bad. The man using. Remember that, Marion. Zeg wat, Jamie? Als Amy vertelt zijn story aan me, dan kan hij vertellen. Hij heeft wel dagstories. Welke maar eens kijken? Op dromen vertel je ook een story. Oké dan. Probeer niet voor jullie, hè? Lang geleden, diep in die woud. Zien ons die oude Temba bij je fietsje zit. En hij slaat een stadige ritme op een goemadroom. Dan vinniger en harder. Die geluid slaand in die bomen vast. En weer klinkt deur die woud. En skielik verskyn 'n meisie op die toneel. 'n lekker meisie. Someone like him so I can't meet him. Want sy kan aan nie 'n stryd penis hoor. Namen, wacht, laat ik die story hoor. Anyways, die meisie, haar naam was Shana. Die staan tegen Yes. Jy, die julle gebring vir ons, ah? Sy na jou. Kyk Paloni. Kyk Paloni. Ik heb dat daar niet meer voor me. Vat hom uit Paloni sa. Dis klaar met die goed. Los die moffies ons gaan. Paloni sien my bro. Hey, dis kat, die man! What the fuck was hij nog op je? Los. Blijf je los met zijn son! Ik wacht zijn maar son! Januari moet nou beginnen, Wari. Ga nou krijgen, vark. Dit is mijn broer, Aibi. Alle tijd, mijn mita. Alle tijd. Ma? Ga niet om te eten? Ga naar die tip toe, Abram. Ga vragen voor je pa voor kostgeld. Ook wat lang om te spelen, man. Oh. Pa? Pa? Maat me gestuurd voor kostgeld. Dat zijn niet niks bizar, man. Wacht tot die game klaar is. Kom even spelen. Ja, man. Wat. Ah, zo zien. Speel laat ik die game weer. Ons met mijn krom. Kom maar. Kom, speel. Ja, zo. Ik kan een beetje geld bij elkaar maken voor de lijntjes. Ja, laat ik de game weer. Ja, geef me geld. Goeie man, drijven man, ik kan doop gaan man. Ja, dan ben ik afleider hierin gejaagd. Pa, dat is nog genoeg, man. Ma, wacht voor die kostgeld. Zij? Is fucking beet laat zij. Dat is maar aan ons, man. Oh, nee, dan zit mijn lach idee nog eens. Aangaan, maar. Wat een kind! Hierzo, Viva Hubo.
My leiter gaan eendag 'n 26 wees. Mr. CEO, leidt dit hierdie plakkie, man. Nee. Klik reg op friet van jou. Ons sit aan 'n hempan. Nee. Sit in die bus. Fucking Kimba. Ek soek vir boeke, Mr. Bally. Jy moet regtig so ver kom, joh. Die Suidooste is 'n vreeslike wind. Sy val. Sy kry see. Sy skree. Maar niemand kan jou hoor nie. Speel maar ons. Nou maar. Ja, die kom mee. Los mij! Ja, los mij!